Bagi kalian yang ingin saya tambahkan subscriber, syaratnya kalian tonton video ini sampai selesai tanpa di-skip. Like video ini dan subscribe channel ini. Jangan lupa juga kalian komen di kolom komentar. Minum habis kalian langsung pulang, ah. Saya mau ganggu saya. Orang kaya mau istirahat. Hei, orang susah tidak layak dengan saya punya anak. Kau masuk. Pegang-pegang orang punya anak. Orang kaya mah enak. Ayo, ayo. Sekarang sudah jadi orang kaya. Memang orang kaya begitu. Ay, apa tidak ada lagi? Sibuk! Sibuk! Mari pigi beli, kasi kaka roko dulu. Sibuk! Sibuk ini. Tidur. Sibuk, sibuk. Wih. Ih. Ih, beli roko di sana dia, roko. Hai kaka yang datang mengganggu saja. Saya tadi ada mimpi kelawar. Dia sekarang sudah kaya. Oh, lu pigi beli kasi kaka roko dulu. Ini sudah. Bagaimana kalo saya kasi uang kaka, kaka pigi beli sendiri saja? Adi kurang ajar ini. Ini sudah. Mana sih? Duh. Telepon kawan dulu, sombong sedikit dulu. Halo, halo, halo. Halo, kawan. Sekarang kamu masih melarat di mana? Hah? Masih di Arab? Aduh. Orang sekarang sudah kaya, kau masih melarat. Marilah. Pulang sudah. Nanti mari saya kasi kau uang. Atau saya kirim kasi kau uang supaya kau pake pulang. Hah? Aduh. Susah melarat. Ayo. Sekarang kita sudah kaya tau. Nah, marilah. Nanti saya kirim kasi kau uang untuk beli tiket pulang. Mari. Saya mau kapan saya kirim kasi kau uang? Kau terus marilah. Betul, betul, betul. Marilah. Oke, oke, oke. Tadi kaka bilang kelawar sudah pindah, ini dia pindah pigi mana? Oh, pindah sampe kelawar. Keren. Lihat, kalo kita lagi susah, ada orang mari kita pung rumah. Sekarang lihat kita ada uang sedikit, semua orang mesti mau mari kita punya rumah. Manusia ini macam. Lau. Lau. Oh, Lau. Mana mata lai e? Lau. Oh, Lau. Kuat, kuat. Waduh. Kamu datang buat apa sini? Datang lihat kamu lah, orang bilang kamu sekarang sudah kaya. Kamu datang ini ajak juga kamu punya kaya, kaka. Kamu lihat saya kaya baru kamu datang kan? Dulu saya masih susah kamu tarada mari saya punya rumah kan? Saya sekarang rokok tidak isap lagi. Saya sekarang sudah kaya, isap knalpot pesawat, bukan isap rokok. Eh, Kalau, kamu sekarang sudah kaya, ini sudah dapat uang dari mana? Saya sembah setan lah. Lu mau kaya instan? Mau? Mau ikut saya? Kita mau. Supaya kau cepat kaya lah. Kita dulu kan tidak ada kopi ka, orang kaya. Orang kaya sekarang tidak minum kopi lagi. Orang kaya sekarang minumnya lain. Sekarang orang kaya kalo mau minum, minum oli pesawat. Dulu orang kaya punya rumah, kasi turun kaki. Nona, bawa kopi dua dulu. Kasi ini orang miskin, orang susah dua ini. Lalu sana, lalu sana. Minum habis, kalian langsung pulang, ah. Kita mau ganggu saya. Orang kaya mau istirahat. Hei, orang susah tidak level dengan saya punya anak. Kamu masuk. Pegang-pegang orang punya anak. Kamu masih susah, pigi cari uang dulu. Minum sudah, supaya kamu minum habis pulang sudah. Jang ganggu saya, saya mau istirahat. Hemat lah. Hei, orang kaya macam apa ini? Sampai kopi tidak ada gula ini. Pulang, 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 pulang. Mari ganggu orang saja.